Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12 na veisigalevu, Moniti ki na Vakarauwai ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda dau sema mai kina ena Mai TV se Facebook, na veiyasana se itikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece na yaca ni bula ka talei ko Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda sa vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono, ka qase levu tale ga ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, da vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu ivola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga. Da sureti meda na qai qiri mai na naba ni talevoni, talevoni dabe, se na landline, 3317199, se 3317198. Ka keitou na taura kina na qiri se na talevoni, na kena veikauyaki tale ga, se na mobile phone. Rawa ni da qiri mai se da text mai na 3274877. E ya na Digicel, na Vodafone, vaka tale ga kina na Digicel, na 7243909, ka keitou sa tu vakarau na dau ni veiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Nikua eda sega ni leqataka se meda na ulubaletaka na qiri mai na gauna dodonu meda qiri mai kina. Dolavi raraba, da sa uqeti meda yalogalala ni qiri mai. Sega ni vakatabakidua mai na 11 ki na 12 na veisigalevu mai na Moniti ki na Vakarauwai. E ka uasivi, ka marautaki me vakaraitaki yani ni sa tiko na dau ni veiqaravi na italatala qase ena throne room se na rumu ni veimasulaki. Ka rawa ni da ciqomi kina noda qiri se noda text. Na dua ga na gauna e cava ga eda qiri mai kina na loma ni dua na siga, mai na 7 na kaloko na mataka lailai ki na 5 na kaloko na yakavi. Ena vaka au sa vakaraitaka oti tiko, mai na Moniti ki na Vakarauwai. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veimatavuvale, vakasaka tale ga kina na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Tou sa veikidavaki raraba saka tale tiko ga yani ki na ulu ni veiliutaki noda Viti lomani, ki na vanua, matanitu e tolu vakavanua, vakasaka tale ga kina na yasana e 14, na 195 na veitikina, vaka tale ga kina na 1193 na veikorokoro, vei kemuni ko ni sa kacivi mo ni veiliutaki kina. Sega ni guilecavi noda veiyavusa na 300 vakacaca na yanuyanu ka da kuvuti vata kece tu kina. Ni kidavaki vakabula saka tale tu yani vei kemuni na sa veiliutaki tiko kina na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ki na isoqosoqo lotu veitacini Karisito raraba, vakabula vakayadra saka tiko yani vei kemuni na qase levu ni veisoqosoqo lotu, na peresitedi, na archbishop, na father se reverend, na italatala qase, na italatala, turaga ni tuirara lelevu se tuirara lalai, na ivakatawa ena veivanua eso da sa kacivi meda veiqaravi, veiliutaki kina. Vakaruataki tale na vakavinavinaka levu ni rawa ni da veikidavaki tiko na mataka nikua ena porokaramu nanamaki dau namaki oqo, na Miracles Do Happen, ena yaca i Jisu Karisito. Sega ni vakuwai kina na veikidavaki raraba vei keda da lewe ni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti, vaka tale ga kina mai vanua tani. Ni veikidavaki tiko yani ena porokaramu oqo ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki na noda matanitu lomani, vakabula vakayadra saka tiko yani vei kemuni saka na turaga bale na peresitedi vata kei na nomuni vuvale, vakasaka tale ga kina na turaga bale na Prime Minister, na nomuni vuvale, na nomuni vale ni volavola. 12 tiko na ministers kei na 10 na assistant, ciwa na assistant ministers kei na nomuni vuvale, vakasaka tale ga kina na nomuni vale ni volavola. Ni kidavaki raraba tiko yani ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni na guilecavi na 21 na permanent secretaries, na itavi levu e qaravi tiko, ni kidavaki tiko na nomuni bula kei na nomuni vuvale. Kidavaki vaka tale ga kina na nomuni bula na mata ni noda matanitu o Viti ki na veivanua tani, vaka tale ga kina na nomuni vuvale kei na nomuni vale ni volavola ena yaca i Jisu. Na veiwekani kece eda dau sema mai, mai vanua tani, vanua levu o Amerika, mai Europe raraba, Vaka tale ga kina mai Esia raraba, mai Aferika raraba. Vei keda dau vakarorogo mai Arapea raraba. Vei keda da vakarorogo mai na Golan Heights. Mataka tiko ni Moniti e Viti ki na nomuni gauna mai keri. Keitou sa veikidavaki tiko yani ena yaca i Jisu ena vuku ni porokaramu dau namaki oqo na Miracles Do Happen. Australia, Niusiladi, vaka tale ga kina mai Papua New Guinea, mai Solomoni, mai Vanuatu, Samoa vata kei Toga, Marshall Island, mai Nauru. Na veiyatu yanuyanu tale eso, na veimatanitu da sega ni cavuta tiko na mataka nikua. Kidavaki raraba tiko na nomuni bula ena yaca i Jisu Karisito. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, maybe in shopping malls, in offices, whether private sector or government offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. So to start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer requests through phone and text received. Talatala Qase Rakabu, and also Talatala Qase Togaloa. Team, welcome to the program in the name of Jesus. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Na iTalatala Qase. Emeni. Keitou cuva sara mada na masu ena mataka edaidai. Turaga, vinaka sara vakalevu na Kalou na mataka edaidai. Tou mai dabe tale na nomuni tamata Turaga, me keitou mai vakavinavinaka ga vei kemuni na Kalou na nomuni loloma na Kalou na siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, veiliutaki, veilumuti na Kalou na Yalo Tabu na siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu ni tiko Turaga, loma ni vanua vinaka, kakaburaki vinaka oqo na Kalou, me keitou vakabauta na nomuni vosa Turaga. Vanua soqoni kina le rua se le tolu cavuta na yacamuni ni sa tiko na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou na Yalo Tabu na siga edaidai. Sa nanuma vei kemuni Turaga na matanitu vanua na Kalou na siga edaidai. O Turaga na yasana e 14 Turaga. Sa masulaka vei kemuni na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vanua vinaka o Rotuma na Kalou. Na yasana vakaLau na Kalou siga edaidai. Na yasana o Cakaudrove Turaga. Bua, Macuata na Kalou na siga edaidai. O Ra Turaga o Ba, Nadroga, Navosa na Kalou. Sa masulaka vei kemuni Turaga na siga edaidai. Serua na Kalou, Namosi, Tailevu, Rewa Turaga, Naitasiri Turaga. Lomaiviti na Kalou, ka kina o Kadavu Turaga kei Rotuma na Kalou. O Turaga sa masulaka na veiyasana kece oqo ena kaukaua ni yacamuni Jisu Turaga. Matanitu vanua Turaga na tolu vinaka oqo na Kalou. O na matanitu o Kubuna Turaga, Burebasaga, Tovata na Kalou siga edaidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga na vanua matanitu e tolu vinaka oqo Turaga. Turaga na tikina Turaga na vanua oqo o Viti. 195 Turaga na tikina. Sa masulaka vei kemuni na nanuma na mataka edaidai Turaga. Na veikorokoro Turaga, 1193 na veikoro Turaga. Nanuma vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai Jisu. O Turaga na veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka. Turaga vinaka vakalevu na Kalou, sa masulaka na kaukaua ni mana ni yacamuni Jisu. Turaga na siga edaidai Turaga. Na bula me matanitu vanua na yasana 14 Turaga. Sega tale e dua, kemuni ga Jisu. Turaga vakabula me matanitu vanua na yasana 14 Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na kena veiliuliu, kena veituraga ni koro, kena veituraga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka. O Turaga na bula ga Turaga ni vakararavi vei kemuni, na bula e nuitaki kemuni, na bula Turaga ni vakabauti kemuni, na kena bula tiko na Kalou ena siga edaidai Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi Turaga ni lomani kemuni na Kalou. Turaga me dua na bula me ra bulataka na Kalou, na bula ga mai vei kemuni Jisu na siga edaidai. Na veimatavuvale, na veikorokoro oqo Turaga. Sa masulaka vei kemuni Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na kena veibaravi, na kena veidelana, na kena veiulunivanua, kena veicakau, na kena veiuciwai Turaga, kena veibuca, kena veiqoliqoli na Kalou. Sa masulaka Turaga vei kemuni siga edaidai. Turaga na ubiraka na vanua oqo o Viti Turaga, nomuni dra savasava Turaga na siga edaidai. Na veiliutaki vinaka Turaga mai vei kemuni Turaga na siga edaidai. Na veituraga oqo Turaga, Turaga Jisu. Turaga me ra vakararavitaki vei kemuni na nona veiliutaki na Kalou. Na veika era bosea, na veika era tuvalaka Turaga, me vakararavitaki tiko ga vei kemuni na Kalou, nomuni veiliutaki ena siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga nomuni loloma na veimatanitu vanua. Yanuyanu ena yasana e 14 Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki vakadodonu na Kalou na Yalo Tabu se mada Turaga. O Turaga, me yaco ga na nomuni kaukauwa na Kalou, sa masulaka vei kemuni Turaga. Vakaitavi ra vakaitavi tiko kina Turaga na siga edaidai. So beka Turaga ra matai tu na Kalou, so beka Turaga ra dau siwa, so ra dau qoli na Kalou, so Turaga ra tawaqa tu beka na Kalou, sa nanuma na nodra bula vei kemuni Turaga. So beka Turaga ra saga tu beka Turaga na bisinisi Turaga, me ra toso mai vei kemuni na Kalou. Na veimatavuvale ga Turaga me vakararamataki na matadra Turaga na siga edaidai. Vakamalumalumutaki na veiyalo Turaga, na veiyalo kaukauwa tu na matanitu vanua oqo Turaga o Viti na Kalou. Turaga na vorolaki na veiyalo vatu, na veiyalo kaukauwa kece oqo. Ka dina nomuni vosa Turaga, kemuni nomuni na yalo kece ga. Yalo ni gone, yalo ni qase nomuni na lewa Turaga. Ka dina nomuni vosa na yalodra mada ga na tui, toka ga qeteqete ligamuni na Kalou ena mataka edaidai. Turaga vinaka vakalevu na bula matanitu vanua ena yasana 14. Bula kei na veiliutaki Turaga siga edaidai. Bula Turaga na kena veimatavuvale kei na veikorokoro Turaga, sa masulaka vei kemuni Turaga. Me katoa Turaga na iqoliqoli Turaga. Bulabula vinaka na kena veiteitei, na kena veivuata Turaga Jisu. Kena veiqele Turaga, me bulabula tiko Turaga. Mo ni veilumuti kina Kalou na nomuni kaukauwa ena siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14 Turaga me na rerevaki kemuni. Yasana 14 Turaga me na rokovi kemuni. Na yasana 14 Turaga me na cuva vei kemuni na Kalou ena siga edaidai. Ni kemuni vakadinadinataka vei iratou, ni kemuni bula tiko na Kalou ena nomuni matanitu vanua ena yasana e 14. Me ra vakadinadinataka Turaga na kemuni ga na vu ni bula, na vu ni ka dina. You the way, the truth and the life na Kalou ena siga edaidai. O vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa Turaga me ubiraki na nomuni dra na Kalou. Na yasana e 14 na matanitu vanua oqo o Viti Turaga. So beka Turaga sa toka tu na veitauvi mate na Kalou. Sa masulaka na nodra bula vei kemuni Turaga na siga edaidai. Turaga so beka so Turaga mai sotava tu na dredre ni bula. COVID-19 loma ni yabaki vinaka oqo Turaga. Ni vakadewataka mai na mate oqo Turaga me vakadinadinataki na kemuni bula tiko na Kalou. Ena siga edaidai Turaga, ni veivutuni mai kina levu na bula. Vakamalumalumutaki mai kina levu na yalo Turaga me ra toso mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ra bula tiko Turaga na matanitu vanua ena yasana 14. Sega ni dua na leqa, sega ni dua na tauvimate mai na COVID-19 oqo Turaga. Vakadinadinataki tiko ga kina nomuni kaukauwa na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga me ra vuli vinaka Turaga era kena gone na Kalou. Toso vinaka Turaga na nodra cakacaka Turaga, vakaitavitaki kina na Kalou siga edaidai. O Turaga nomuni veivakalougatataki me ubiraki nomuni dra savasava Turaga. Matanitu vanua ena yasana e 14. Kei na kena veiliutaki Turaga. Me liuti ga kina o kemuni ena siga edaidai. Masu Turaga na vakavinavinaka ena siga edaidai Turaga. Sega tale ni dua na yaca, na noda Luvemuni o Jisu. Nodatou Turaga, nodatou iVakabula vinaka e duadua ga. Amen. Tamaqu, keimami veivuke masu tiko ena mataka ni siga nikua, noqu Kalou Turaga. Keimami nanuma na neimami matanitu. Kaya na nomuni vosa, o ira sa veiliutaki tu, sa mai vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, keimami sa cabora noqu Kalou na vuvale vakaperesitedi ena mataka nikua. Jioji Kaudrote kei na nona matavuvale. Keimami vakavinavinakataka saka tiko na nona bula vei kemuni Tamaqu. Vinaka vakalevu Tamaqu ni qai wanonovi na nodra bula. Ni liutaki koya noqu Kalou Turaga. Ni tavi vakaitavitaki koya kina noqu Kalou Turaga. Ni qai solia na kena vuku, na kena yalomatua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na vakararama, na rarama ni rai noqu Kalou Turaga, na vakasama noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi Peresitedi, na Prime Minister ni neimami vanua. Aleluya, Tamaqu Turaga, nodra bula noqu Kalou Turaga. Keimami sa cabora nodra bula, nodra matavuvale. Itavi ra vakaitavitaki ira kina noqu Kalou Turaga. Keimami sa laiva na nona bula ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga na kena liutaki tiko na neimami vanua. Na veika kece noqu Kalou Turaga. Tamaqu ni qai solia na vakanananu vinaka, na vakasama mai vei kemuni Tamaqu Turaga, me liutaki tiko kina neimami vanua. Ni qai solia na vuku, yalomatua noqu Kalou Turaga, na vakatulewa vinaka. Tamaqu, ena siga vinaka nikua, keimami sega ni guilecava na 12 na minisita ena mataka nikua noqu Kalou Turaga, na veiduidui ni veitabana ra veiqaravi kina noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keimami sa laiva nodra bula, nodra veiqaravi vei kemuni Tamaqu Turaga. Tamaqu, ni qai liutaki ira, ni maroroi ira, ni taqomaki ira noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua, sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga na ciwa na ivukevuke noqu Kalou Turaga ni minisita. Keimami sa cabora nodra bula, na kena veitokonitaki tiko na cakacaka ni lomamuni, na kena veivuketaki noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga, ni qai vakararamataka nodra rai. Vinaka vakalevu Tamaqu na yalo ni talairawarawa, Tamaqu Turaga, na kena qaravi tiko na itavi. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga vei iratou na to ni veisaqa noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu, na bula ni Rabuka noqu Kalou, kei na kena ilawalawa noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka, vinaka vakalevu ni na veiliutaki, vinaka vakalevu Tamaqu na kena tokoni tiko noqu Kalou na cakacaka ni lomamuni noqu Kalou Turaga, na loma ni matanitu, na kena veiqaravi noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Keimami sa laiva nodra bula noqu Kalou Turaga, na 21 noqu Kalou Turaga, na PS noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka nodra bula vei kemuni, na veiqaravi ra veiqaravi kina. Tamaqu, ni qai veivuke, ni qai vakayaco ka, ni qai veiliutaki, ni qai ubi ira na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena siga vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava noqu Kalou Turaga Essential service noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Tabacakacaka ni bula, tabacakacaka ni ovisa noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, nodra bula noqu Kalou na mataivalu. Aleluya, mataivalu e noqu Kalou Turaga, nodratou bula na bokobuka. Sega ni guilecavi noqu Kalou, tabana ni vuli noqu Kalou Turaga. Tabana ni, na veiduidui ni tabana kece sara, keimami sa cabora vei kemuni. Ira na kena veiliutaki, na kena veitarataravi sobu noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Vinaka vakalevu ni na veiliutaki. Vinaka vakalevu ni na vakacoka noqu Kalou Turaga. O ira kece noqu Kalou Turaga. Frontliners noqu Kalou Turaga. O ira kece na tamata cakacaka. Keimami sa levu nodra bula ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga. Gauna dredre keimami lako curuma noqu Kalou Turaga. Na vakasaqara cakacaka noqu Kalou Turaga. Opportunity noqu Kalou Turaga. Keimami sa levu vei kemuni Tamaqu. Ni na veisotavi noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga nidai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga. O ira vakaleqai noqu Kalou Turaga. Na veivanua kece noqu Kalou Turaga. Tamaqu keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. O kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu. Tamaqu keimami raica na ka e taudaku. Kemuni raica na ka e loma. Kemuni raica na dredre kece ga keimami lako curuma. Keimami sa laveta na neimami vanua noqu Kalou Turaga. Ni qai veivuke, ni qai vakacoka na veimatavuvale kece sara. Vakaleqai vakailavo noqu Kalou Turaga. Ni siga ni gauna vinaka oqo. Keimami nanuma tale ga nodra bula na vatavata ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Duidui ni vanua era dui tu kina noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka ni na veivakarautaki. Tamaqu ena siga vinaka nikua. So ra mai vakacegui beka na cakacaka noqu Kalou Turaga. So ra sa ra tiko beka ga i vale noqu Kalou Turaga. So ra sasaga tale tiko na veivanua eso noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka na bula. Tamaqu kemuni na vakarautaka na veimatanikatuba kece ga noqu Kalou Turaga. Mo ni na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Na yacamuni ga Jisu sa soro vakabula. E dina e dobo ga. Emeni. Emeni. Turaga keimami sega ni guce me keimami masu tiko ga vei kemuni. Keimami tagicaka tiko vei kemuni na veiulutaga eso. Keimami sa tiko kina nomuni serau savasava. Keimami sa duavata ena mataka nikua na vatavata ni veiqaravi oqo me keimami laveta cake tiko vei kemuni na masu baleta na neimami vanua oqo Viti Turaga. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nomuni loloma. Keimami vakavinavinakataka na qaqa ni masu sa cabo oti vei kemuni. Masulaki na neimami matanitu, na kena veiliutaki, keimami rokova na Kalou na nona dina na mana na nomuni vosa. Ena veiqaqa ni masu eso sa sereki ka vakaraitaki vei kemuni ena mataka nikua. Keimami sega ni guilecava, keimami masulaka tale ga Turaga na isoqosoqo lotu vaKarisito kece e Viti Turaga, na kena veiliutaki. O ira na loma ni soqosoqo lotu oqo Turaga, tabana duidui. Keimami cabora tale ga vei kemuni na nodra bula na qase levu. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni sa vakatara Turaga me ra veiliutaki tiko ena isoqosoqo lotu i Karisito ena gauna sara ga oqo Turaga. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na nodra bula na italatala, na italatala qase, na tuirara, na liga ni veiqaravi Turaga. Ena veiwasewase duidui se na veisoqosoqo lotu duidui Turaga era sa veiqaravi kina na mataka nikua Turaga. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na mataka nikua Turaga, na nodra bula era veiliutaki oqo Turaga, me ra vakasinaiti mai vei kemuni. Me ra focus tiko Turaga, me ra rai matua tiko Turaga ena kena vakayalotaki ni o ni Kalou, ko ni Kalou yalo. O Turaga, na gaunisala eso me vakadeitaki kina vei ira ni ra sa veiqaravi ki na veika e vaka na lomamuni na neimami Kalou. Keimami cabora kina vei kemuni na ulu ni veiliutaki kece sara, na peresitedi ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu Turaga na Archbishop ni lotu Katolika e neimami vanua Turaga. Vaka tale ga kina na italatala qase ko ni kaciva na Kalou me veiliutaki na tabana ikavitu, na lotu ikavitu, na Assemblies of God na kena qase levu, CMFI na kena qase levu, na All Nation na kena qase levu, Turaga na Church of God na kena qase levu Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu na EGOFI, na AFI, vinaka vakalevu na United Pentecostal, vinaka vakalevu na Kingdom Turaga. O ira kece Turaga eso keimami sega ni cavuta tiko vei kemuni ena mataka nikua, keimami sa vakarokorokotaka Turaga ni keimami nanuma na nodra bula vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na dina na nomuni vosa, keimami sa vakadinadinataka na Kalou ena mataka nikua, ke na sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale o ira na kena matai. Ke na sega ni yadrava na koro o Jiova, era na yadra wale na kena ivakatawa. Keimami sa nuinui kina vei kemuni Turaga. Ena gauna sa oti, na mataka nikua Turaga, keimami tukuna oti, keimami na sega ni guce me keimami masu tiko vei kemuni, me na nomuni vosa veivakadeitaki ena mataka ni siga tale, neimami Kalou, neimami nuinui, neimami qaqa, neimami ulunivatu levu, na neimami na rarama kei vuravura, na masima kei vuravura. Kemuni na vaini dina, kemuni na ivakatawa vinaka, sa rauti keimami vakavinaka me keimami tagici kemuni tiko na Kalou na vuravura oqo. Ko ni kaya oti na Joni 16:33, ni vuravura oqo keimami na sotava kina na dredre. Keimami na masu vaka oqo Turaga, baleta na dina na mana na nomuni vosa. Keimami vakabauta ni kemuni duadua ga ko ni sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Turaga, vinaka vakalevu na kena mana na mataka nikua Turaga. Keimami sa nanuma neimami vanua me na vinaka, kei na isoqosoqo lotu, na kena itavi, na kena inaki ko ni kacivi keimami kina na Kalou na loma ni soqosoqo lotu. Vakauasivi na nodra bula era veiliutaki Turaga. Sa masu Turaga me vakalevutaki vei ira na ka ko ni vinakata na Kalou, na kila ka, na revelation, na yalomatua mai vei kemuni Turaga. Levu na ka me ra vulica mai vei kemuni, me levu na ka era wasea ena vukumuni Turaga, me na kune kina na veisau, na veisaqata ni bula ko ni kacivi ira kina Turaga. Na ivavakoso lewe ni lotu Turaga. Keimami sa masu ena nomuni kaukauwa, na Yalo Tabu Turaga, tiko vata kei keimami na veigauna kece ga Turaga. Na tara neimami bula vakaitikotiko, na bula vakakoro Turaga, na bula vakatikina, vakayavusa. O Turaga, na bula yadudua Turaga, na veimatavuvale. Na nomuni kaukauwa Turaga, na drodro sobu tiko ena nomuni vosa Turaga, sa vakadewataki na veigauna sa oti, yacova tiko mai na mataka nikua Turaga. Na kena mana, na kena ilumu Turaga. Turaga, me na kauta mai na vinaka, na kauta mai na kaukauwa, na kauta mai na qaqa ki na veibula duadua, Turaga, me kune kina na ka vinaka e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Nomuni vosa ko ni kaya ni kemuni na vaini dina, keimami tabamuni. Kevaka keimami tawase tani mai vei kemuni, keimami sega ni rawata e dua na ka. Sa cabori kina, Turaga, vei kemuni na ulu kece ni veiliutaki ni soqosoqo lotu vaKarisito. So na dredre era lako curuma. Keimami sega ni guilecava tale ga, Turaga, ni so na ka vakacalaka era vakacalakataka na Kalou. Keimami nanuma na nodra bula vei kemuni, Turaga. Na Kalou levu, ko ni sega ni dau sosovu se moce. O Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni, sega ni bibi na daligamuni mo ni dau ia na veivakabulai, ko ni rogoca neimami tagi, neimami ivalavala ca e tawasei keimami tani mai vei kemuni. Keimami sa cabora kina na nodra bula, Turaga, ni yalololoma, ni vakataudetaki ira vou na mataka nikua, Turaga. E dua na ilakolako era sa lakova mai mataka nikua, ni lako yani na ilakolako, Turaga. Ena inaki ko ni kaciva kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito me lesu na yalo, me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na Great Commission ko ni vakatikora, Turaga, me ra vakananumi kina na mataka nikua, Turaga, na kena bibi. O, me lesu kina na yalo, me vakadeitaki kina na vinaka ni bula ni dua na tamata e lesu vei Karisito. Vinaka vakalevu, Turaga, na irairai vou. Vinaka vakalevu na ilakolako vou. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisau vou na mataka nikua, Turaga, ni keimami vakanuinui na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu. Turaga, ni masulaka tale ga vei kemuni na mataka nikua na veidredre e lako curumi tiko na neimami matanitu, na economy, Turaga, na itutu vakailavo ni neimami vanua oqo, Turaga. Keimami masulaka na veitabana eso era vakailesilesi kina me ra dau veivosakitaka, Turaga, na kena tuvani vakavinaka, kena vinakati me vakalesui tale na neimami tutu vakailavo, Turaga, me kena vinaka. Ia keimami sa nuidei tiko vei kemuni, Turaga, ni ka keimami vauca e vuravura, ko ni vauca mai lomalagi. Na ka keimami sereka e vuravura, ko ni sereka mai lomalagi. Keimami sa nuinui kina, Turaga, ka na cabora tiko vei kemuni na ulu ni veiliutaki me ra vukei o ira na vakailesilesi, o ira sa veiliutaki tu, Turaga, ra veivosakitaka na veika baleta na economy ni neimami vanua, na bisinisi kece, Turaga, keimami cabora vei kemuni. Keimami sa vakadeitaki keimami tiko ni kemuni na rarama kei vuravura, kemuni na masima kei vuravura. Kevaka ena yali na tuituina mai na kena masima, Turaga, na cava ena qai vakatuituinataki kina? Keimami sa nuidei vei kemuni, kemuni na kauta mai na vakasama vinaka, na vakatulewa vinaka ki na neimami ulu ni veiliutaki, Turaga. Me vakararamataki tiko kina na bula ni veiliutaki ko ni veikacivi kina, Kalou. Na lesu na ituvaki vinaka ni neimami vanua. O, ni keimami vakararavitaka vei kemuni. Keimami masulaka tale ga vei kemuni, Turaga, na veidredre, na sala butobuto, na veicakacaka butobuto era basika tiko na keimami maliwa. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko ni vakatara na veigaunisala eso me keimami raica kina na dredre, keimami na raici kemuni kina vakamatua, ni kemuni, kaya na nomuni vosa, kemuni na rarama kei vuravura. Na sega ni rawa ni taura rawa na butobuto. Keimami sa nuinui kina vei kemuni na gaunisala eso, o Turaga, me basika kina na nomuni rarama na ulu ni veiliutaki kece na loma ni soqosoqo lotu. O, na kena veitarataravi, na kena veitokoni, veiliutaki. Ni vakataudeitaki ira vou na mataka nikua, Turaga, na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu. O Turaga, me na vakarurugi sobu kina, tabonaki kina, talaraki kina veigagadre butobuto kece sara. Keimami vakila ni via tubu mai na keimami maliwa. E yalo makawa, na yalo cala, rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni keimami sa masulaka tiko na ulu ni veiliutaki na nomuni vosa. Sa talai oti, ena talai tiko, Turaga, ka na kauta mai na vinaka vei keimami. Oqo na neimami qaqa ni masu vei kemuni, masu ni vakanuinui, na vakabauta, Turaga, na masu ni vakavinavinaka. Keimami sa masu tiko ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Ni sa bula vinaka tale na sa vakarorogo tiko mai, sa dola tiko vei keda na mataka nikua, na vanua duidui eda vakarorogo tiko mai kina, sa da veirogoci tiko na mataka nikua. Vakabula tale tiko yani ena yaca i Jisu. Sa rawa tale tiko ga ni da qiri mai se da text tiko mai na naba ni talevoni, na talevoni dabe, vaka tale ga kina na talevoni veikauyaki ena mataka nikua. Sa tiko qori e rara ni da qiri tiko mai kina se da text tiko mai kina ena mataka nikua. Vakaruataka tale, mo tokara tale vakarua, tokaruataka tale vei keda, rawa ni da qiri mai. Sega wale ga ni 11 ki na 12, qiri mai na dua ga na gauna o via qiri mai kina, sa tu vakarau na ivakalesilesi me ra dau ciqomi kemuni me masulaki sara ga na gagadre o ni na via qiritaka mai. Vaka tale ga kina na text, ni text tiko ga mai. Loma ni bai na 7 ki na 5, mai na Moniti ki na Vakarauwai. Sa nuitaki ni sa matata na tikina ya. Vei keda na vakarorogo tiko mai, vei kedatou na dau ni veiqaravi. Mataka nikua sa tiko e dua na text, e rua na text sa tiko. Bula nei Iliesa Tuvi Matanikuli kei na Matanidra, na italatala qase. Kei na ikarua ga, na nodrau property na veitacini sa dede na kena waraki tiko me dua na kena macala mai kei na motoka, se sega tiko ga ni oti rawa, se tiko ga na garage, se bera tiko ga ni repair-taki oti. Praise the Lord, e? Kena me bale na imatai ni text ga na mataka nikua, na Tuvi Matanikuli nei Iliesa, kei na ikarua na property, nodrau bula na veitacini, se bera tiko ni dua na ka e macala, ka rau gadreva tale tiko ga me Me mai masulaki na nodrau motoka se tiko na garage ni motoka. Praise the Lord. Turaga, ni vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou na siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga na bula nei Lesa Turaga, e kauta mai vei kemuni. Kila koya Turaga na iwali ni nona leqa, sega tale ni dua, kemuni ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga sa masulaka na nona bula na Kalou ena mataka edaidai. Turaga na tauvimate Turaga e tauvi koya tiko Turaga na mate ni kuli qori na Kalou ena siga edaidai. Au sa masulaka ena kaukaua mana ena yacamuni Jisu. Lako tani, vakatikitiki tani mai na yago i Iliesa ena mataka edaidai. Turaga vinaka vakalevu na ubia na bula nei Iliesa na nomuni dra Turaga. Sa tu saqata na Kalou na veinakinaki ca kece, butobuto na vu ni ca na Kalou. Vakavuna tiko Turaga na tauvimate ni kuli tiko vei koya Turaga me vakarusai ena kaukaua mana ena yacamuni Jisu. Turaga kaya na nomuni vosa kaukauwa ni mai na kemuni kuita na Kalou. Vakarusai kina veitauvimate kece ga na siga edaidai. Solia vei Iliesa Turaga na bula vinaka na Kalou. Veisautaka na kuli ya Turaga, kemuni ga ni a bulia na kuli ya Turaga. Kemuni ga ni veisautaka na Kalou ena siga edaidai. Ubiraki na bula nei Iliesa na nomuni dra savasava na Kalou ena siga edaidai. O rau na veitacini Turaga, sa masulaka vei kemuni na Kalou na nodrau kerekere Turaga siga edaidai. Turaga na nodrau property na Kalou, na nodrau motoka beka Turaga tiko na Kalou, na garage beka na Kalou, waraka tiko siga edaidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga na nomuni kaukauwa. Turaga ni me rau vakadinadina siga edaidai Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jisu. Veika dredre vei na tamata e rawarawa vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na kauta mai vei kemuni na nodrau leqa na Kalou ni rau vakabauta Turaga. Kemuni ga na iwali ni leqa na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakadinadina na nomuni kaukauwa na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na sotavi kece na nodrau kerekere, na nodrau gagadre na Kalou. Ena siga edaidai Turaga. Dou sa ciqoma na sau ni masu ena kaukaua mana yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na loloma na Kalou na veimatavuvale oqo Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina tiko Turaga kei na nomuni veiliutaki na Kalou. Rokovi dokai tiko ga na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Talatala qase, na text sa tarava, bula vakavuvale kei na bula vakayalo. Kena ikatolu tiko vei kedatou na mataka nikua. Kena ikava ga, kena ikarua vei kemuni na mataka nikua. Au, Ana e gadreva tiko, na bula nei Ana e gadreva tiko na veivuke ena vuku ni dredre vakailavo e sotavi tiko na nodratou matavuvale. Tou masulaka mada ga na rua na text ya. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, na mate ni text noqu Kalou Turaga, o kemuni ni kila na vuna e cariva mai kina na text, kemuni ni kila na kena vale, kemuni ni kila na kena gaunisala noqu Kalou Turaga, na kena gagadre noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, me vaka sara ga na ka rau vinakata. Tamaqu Turaga, o kemuni na Kalou sega ni dau vakadiridaini. Tamaqu Turaga, o kemuni ni cakava noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Keitou sa kerea, keitou sa vakarota noqu Kalou na nomuni kaukauwa. Tamaqu, me tara nodrau bula ena mataka ni siga nikua noqu Kalou, me vaka na nodrau gagadre. Ni qai vakayaco ka noqu Kalou me rau sarava, me rau vakadinadinataka noqu Kalou Turaga ni bula tiko e dua na Kalou, o koya e sega ni dredre vua e dua na ka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na karua ni text noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Aleluya, ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, na veika kece rau gadreva noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nikua. Ka na dina nomuni vosa noqu Kalou, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua li beka na ka e dredre vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni ni rawata na ka kece ga. Tamaqu, kemuni na katuba, na sega na katuba noqu Kalou Turaga. Kemuni na sala. Kemuni Tamaqu, kemuni na sala noqu Kalou, ni sega na gaunisala noqu Kalou Turaga. Na gagadre noqu Kalou Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni. Na vuna tiko kina Ana noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua Tamaqu, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veiliutaki noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua Tamaqu, keimami sa risivitaka na sau ni masu ena vakavinavinaka, ena yalo vakabauti kemuni Jisu. Sa neimami soro vakabula e dina e dobo ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Dou na taura tale mada ga na text sa tiko, noqu ta e lutu ena ose, mavoa, ka kerea tale ga, kerea na veivakabulai ni Kalou. Mavoa mai na lutu ni ose na text sa tarava. Kena ikaono ga se kena ikarua na mataka nikua, o Mere e vuce tiko na dakuna i mawi, ka mosi tale tiko ga vakalevu. Tou sa na cabora mada ga yani na rua na text sa tiko vei keda na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga tale nikua, ni ka dredre vei keimami na tamata e rawarawa vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni koya e torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Sa dau saumi ira, sa vakasaqarai koya vaqo matua. Keimami sa vakavinavinaka kina na mataka nikua ni keimami cabo masu ena vakabauta na bula ni gagadre koto na itubutubu Turaga oqo e lutu na ose ka mavoa tiko. Ratou kerea tiko mai na nomuni veivakabulai Turaga na mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veigagadre kece ni kerekere ni veivakabulai ni kau vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou, na yacamuni Jisu, na yaca ni bula. O vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga tale ni kau vei kemuni na veigagadre kece ga era sotava na vinaka, era sotava na bula, ni kemuni na vinaka, kemuni na vu ni bula, kemuni na kena sala. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni keimami sa vakila ni sala ni bula, keimami sa kauta mai kina vei kemuni na vakabauta ena qaqa ni masu na mataka nikua Turaga, na kune na bula. Baleta ni kemuni na yacamuni na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Vinaka vakalevu Turaga na mavoa e vakavuna tiko e yagona, Turaga, na yagona na vale ni Kalou e tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Sa tu saqata na veimavoa ni masela se na sui, Na veika e vakaleqa tiko na yagona na gauna oqo Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na veicakacaka mana tale eso sa vakayacori Turaga, ni na vakamanataka Turaga na veiqaravi kece sa vakayacori ena nona bula ena mataka ni siga tale. Vakauasivi na mata ni yalona na Kalou. Sa vakabulai na mataka nikua Turaga, ni kemuni na vu ni bula. Na veidredre e lako curumi mai, o Turaga edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu sa sotavi, sa vakamavotaki, sa vakamavotaki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na matavuvale oqo ena duatani, ni ratou vakabauti kemuni, sega wale ga ena gauna oqo na vuku ni mavoa, ena veika tale ga e tu i liu Turaga, me ratou raici kemuni, ni kemuni ko ni rawa ni vakamacataka na mavoa, ko ni rawa ni semaka na sui, ko ni semaka na dra, ko ni sa vakaraitaki iko kemuni oti Turaga na nomuni kaukauwa. O Turaga na mataka nikua, keimami sa masu ka vakabauta na Kalou na nomuni veivakabulai ena bula ni turaga ya. Na bula tale ga ni Mere, e vuce tiko na dakuna e mawi, mosi tale tiko ga vakalevu Turaga. Na vuvuce ya Turaga keimami sega ni kila, ia o kemuni na Kalou ko ni sa kila na ka kece ga, kemuni ko ni sa tiko na veiyasana kece ga, ko ni rawata na ka kece ga. E sa masu Turaga ni sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni. Na vuce ya Turaga, na ka e vakavuna tiko na vuce, vakavuna tale tiko ga na mosi, ena kaukauwa ni yaca i Jisu sa vauca na yalo ni tauvimate kece sara ena mataka nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vakarota na vuce, vakarota na mosi, mo ruru mai, biuta na yago ya, lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka vei Mere. O na yalona tale ga Turaga sa cabori vei kemuni na nona bula ni matavuvale. Vuna eratou tiko kina me sa ivurevure ni bula na veika e yaco na nona bula o Mere physically na mataka nikua Turaga. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko tale beka ga na dua na ikavitu ni text, kena ikarua tiko ni wasewase talatala qase, bula ni Arieta. E tauvi mild stroke tiko. Sega ni vosa rawa tu ka curu tiko qo na gauna sara ga qo na CWM Hospital. Praise the Lord, e? Me qai nanumi tale tiko ga na kena ikarua na bula nei Jimmy mai Nadawa, e vuce tiko na yavana imawi. Tou masulaka rawa tale ga na tikina ya. Turaga, keitou sa cuva tale vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Tou nanumi vei kemuni Turaga na bula nei Mere Turaga, na nona curu tiko i valenibula Jisu. Turaga, stroke tiko na yagona na Kalou, sega tale ni dua na vanua Turaga, vakabauta o koya me na kauta mai kina na nona leqa, na nona tauvimate oqo. Kemuni duadua ga Jisu, ena siga nikua Turaga. Sa masulaka na Kalou na nona bula vei kemuni Turaga. Na vesu ni mate Turaga, vesuka tu na nona bula Turaga. Sega vaka ni yavala tu na Kalou na ligana se na yavana, se na sema ni yago cava ga na Kalou, siga nikua Turaga. Keimami sa masulaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, kaukauwa mai vei kemuni, kuita na Kalou, dodonu me bula kina o Mere Turaga ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, solia vei koya na vakabauta na Kalou ni kena bula tiko Jisu. Bula Turaga, ka dina ni vosa ke sega na vakabauta Turaga, ka dredre sara me vakavinavinakataki kemuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na yavalati na veisala ni ua, sala ni dra, na lewa, na kuli, na sui. Turaga, au sa masulaka me bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O sa tu saqata kece Turaga na veinakinaki ca ni butobuto, na vu ni ca Turaga. Na veivosa muri Turaga, na kakase, na veikositaki na Kalou. Nona matavuvale se na veikoro beka Turaga. Vesuki tu kina na bula siga nikua Turaga. Keitou sa vauca ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Me vakarusai tiko ena siga edaidai. Baleta na veika keitou vauca i vuravura Turaga, na vauca tu mai lomalagi vei kemuni ena siga edaidai. Vinaka ni vakabulai Turaga, me na tucake o Mere na Kalou. Me na vakadinadinataka o koya Turaga ni o kemuni na Kalou ni bula tiko siga edaidai. Ni o kemuni na vu ni bula ga Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni vakaraitaka vei koya na Kalou na bula Turaga mai vei kemuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma na nona bula, me na tucake, me na vakadinadinataka o koya kei na nona matavuvale na Kalou. Ni ko ni bula tiko Turaga, ni o kemuni ga na vu ni bula ena siga edaidai Turaga. Na bula nei Jimi Turaga, sa masulaka vei kemuni, na nona tiko mai Nadawa na Kalou na siga edaidai. Turaga na mavoa beka Turaga se na leqa Turaga, vesuka tiko na nona bula. Tou sa masulaka Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka edaidai. Ni vakadinadinataka vei Jimi Turaga ni o kemuni na Kalou ni bula tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni vakaraitaka beka qo dua na gaunisala qo Turaga me veivutuni mai kina o koya vei kemuni Turaga. Se na veidraki ni bula beka Turaga muria tu, sega ni dodonu vei kemuni na Kalou. Rawa ni vakaraitaka vei koya na Kalou Turaga ni o kemuni Turaga na vu ni bula tiko Turaga ena siga edaidai. Solia vei koya Turaga na bula vinaka na Kalou. Vakasotavi na nona bula Turaga, na nona leqa Turaga, sa kauta mai vei kemuni. Ni vakabauta o koya kemuni o koya Turaga. Ni wali ni leqa o kemuni ga Jisu. Vinaka vakalevu nomuni na cakacaka mana Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veisotavi na nona bula. Sa masulaka na nona bula, veinaki ni ca, butobuto ni ca, me vakarusai tiko Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni veivakalougatataki na nona bula, me vakadinadinataka tiko o Jimi siga edaidai Turaga. Ni o kemuni na Kalou ni bula tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, rokovi na dokai na yacamuni na Kalou. Dou masu vakavinaka na yacamuni Jisu. Dou Turaga, dou vakabula vinaka e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Na veivakananumi raraba tale tiko vei keda na sa sema tiko mai, da vakarorogo tiko mai na mataka nikua, ka da via qiri tiko mai, veivakananumi tale tiko ena naba ni talevoni e rua, na talevoni dabe, na 3317199, vakasaka tale ga kina na 3317198. Rawa ni da qiri mai. Eda sega ni waraka tale e dua na gauna, da rawa ni qiri mai ena dua ga na gauna eda via qiri mai kina. Vakasaka tale ga kina na talevoni veikauyaki, na mobile phone, vei na kena icavucavuti. Na mataka nikua veivakananumi tale tiko yani na Vodafone, na 9274877, vaka tale ga kina na Digicel, na 724 3909. Rawa ni da qiri mai kina, rawa tale ga ni da text tiko mai kina. Talatala qase, sa tiko tale ga dua na text na vei kedatou. O Ima mai Narere, mosimosi tiko na yagona. Praise the Lord, e? E sega ni vakamatatataki na cava e vuna. Kena ikarua ga na bula nei Darok, na Darok family. Me nanumi na nodratou bula vakayalo na gone taucoko sara. Amen. Praise the Lord, e? Hallelujah. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Keimami vakavinavinaka noqu Kalou Turaga, ka na dina nomuni vosa ni bera ni dou kerekere sa kila oti na Tamamudou ena siga vinaka nikua. Bula nei Ima noqu Kalou Turaga, na bula ni mosi ni yago, Tamaqu, ena siga vinaka nikua. Kemuni ni raica na vuna e tiko kina na marama na gone yalewa oqo noqu Kalou Turaga, na idavodavo. Kemuni ni kila na ka kece ga, kemuni raica noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila na cava ena vu ni mosi na siga vinaka nikua. Ia Tamaqu, na gagadre noqu Kalou Turaga, na kena sagai noqu Kalou Turaga me oti na mosi noqu Kalou Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora na bula nei Ima, na vuna e davo tiko kina noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keimami kerea noqu Kalou Turaga, keimami sa kaciva na bukawaqa vakayalo ni vakama noqu Kalou Turaga, na mata ni na yagona kece noqu Kalou Turaga. Tamaqu, me vakila na katakata mai vei kemuni noqu Kalou Turaga, ni na tatara yani noqu Kalou Turaga na yagona e mosi tiko noqu Kalou Turaga. O iko na mosi ni yago. Au sa cudruvi iko mo biuta na bula nei Ima ena mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, sega ni guilecavi noqu Kalou na vuvale. Tamaqu, na gagadre ni bula vakayalo noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, ratou gadreva noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, na bula vakayalo noqu Kalou Turaga. Tamaqu, Tamaqu, na siga vinaka ni siga edai keitou sa laveta na nodratou bula vei kemuni Tamaqu, na siga vinaka nikua. Me vaka sara ga gagadre ratou gadreva noqu Kalou me toso cake na bula vakayalo noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni qai vakacoka, keitou sa vakarota na Yalomuni na Yalo Tabu. Tamaqu, ni vakararamataka na rai. Tamaqu, ni vakataucokotaka na bula vakayalo ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Dredre noqu Kalou Turaga ratou lako curuma. So beka na vosa ratou rogoca noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni qai vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Tamaqu, ni qai silitaki iratou na nomuni dra, nodratou vale, loma ni bai, na veika ratou bau volita noqu Kalou Turaga, me ratou sarava vakadinadinataka noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, ni bula tiko dua na Kalou ko e rawata na ka kece ga. Ena mataka ni siga nikua keimami cavuta na masu ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu, sa yacamuni Tui Soro Vakabula e dina dobo ga. Emeni. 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 Na text sa tarava, kemudrau na italatala qase, Sunia, e lutu mai nona vanua ni cakacaka. Vakarau tiko mai na lai sele, mosi tale tiko ga na yasana imawi, e. E lutu mai nona vanua ni cakacaka, vakarau mai na lai sele. Vu tale tiko ga mai na mosi yasana imawi. Kena ikarua ga, bula nei Manasa. Me vakaoti vakavinaka na tara ni nona vale, kei na nodratou bula vakayalo. Ni tauri tiko rua na text, tou taura mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Io, kerekere ga na italatala. Meni. Masulaki na makubuqu. O koya e tauvi ga na yagona, e tauvi, e vaka na karokaro, ia e sega ni karokaro, e vuvuce tu. Meni. O koya, Mai, ni vosa ga mai nau. Ia, au kerea ga me masulaki, koya beka ga ya. Praise the Lord. Dabe na vakabauta na mataka nikua nau, vinaka vakalevu na qiri mai. Sema tiko na nodatou masu ena vakabauta na mataka nikua. Turaga, sa masulaka na makubuna na marama e qiri tiko mai na mataka nikua, Turaga. Kemuni ni kila na nodratou itikotiko, ko ni kila na yacana, ko ni kila na matavuvale e yavutaki mai kina na bula ya, Turaga, na mataka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veidredre dau lako curumi, me keimami raici kemuni kina vakavinaka. Ni kemuni ko ni tekivuna na ilakolako oqo ka na cava vei kemuni. Na nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e gata vakalevu ka mucu na iseleiwau batirua. Vinaka vakalevu, Turaga, na masu sa cabo na mataka nikua, Turaga, me na vagalalataki kina na veidredre e sotavi tiko na makubuna na marama oqo na mataka ni siga tale nikua. Veidredre kece sara, na ka e vakavuna tiko na dredre ya, Turaga. O Turaga, rauta vinaka na nomuni vosa na mataka nikua, Turaga. Ni bula, e kaukauwa, e gata vakalevu ka mucu na iseleiwau batirua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki, veivakasavasavataki, vakataucokotaka tale na bula ya, Turaga, ena mataka nikua. Na veidredre ni tauvimate lako curumi tiko, Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vauci, vakaroti tale ga me vagalala mai na yago ya ena mataka ni siga tale nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu tale ga, Turaga, masulaki vei kemuni na text e rua ena mataka nikua, na bula nei Sunia, e lutu mai na nona vanua ni cakacaka, Turaga, mosi tale tiko ga na yavana imawi. Vinaka vakalevu, Turaga, ni sa veisotavi, veidredre beka eso, masela, na sui, ni sa veisemaki, Turaga, na mataka ni siga tale nikua. Sema tale ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O, vinaka vakalevu na nona dra mai na buradela, na i cake, na qeteqete, na yavana i ra. Ka e vakavuna tiko na mosi, sega ni taucoko, Turaga. Sa vakataucokotaki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O, ena mataka ni siga tale, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vakataucokotaki na bula nei Sonia ena mataka nikua Turaga. Tou sega tale ga ni guilecava na nona itikotiko, na nona matavuvale. So na dredre, so na sala ko ni vakavuna na Kalou me raici kemuni kina Turaga. Masulaki na nona bula o Sonia kei na nona matavuvale, se na nona itikotiko na Kalou. Me ratou vagalalataki tale ga ena mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na ivesu kece e vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na gaunisala oqo sa yaco kina na qaqa ni masu. Me qai vakataucokotaki na nodratou bula vakayago, vakayalo tale ga Turaga ena mataka nikua. Cabori vakakina na ikarua ni text Turaga, na bula nei Manasa. O vinaka vakalevu Turaga, kerea tiko o koya Turaga me vakaoti vakavinaka na tara ni nodratou vale, vaka tale ga kina na nodratou bula vakayalo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veidredre kece oqo. Aleluya, keimami mai laveta kina vei kemuni e dua na gauna oqo. Me cabori tiko vei kemuni na qaqa ni masu oqo nei Manasa. Vei kemuni na nona gagadre, na nona matavuvale, na gagadre ni vakatorocaketaki vakavinaka na nodratou matavuvale, vaka tale ga kina na nodratou bula vakayalo. Ni qai veisotavi na Kalou na mataka nikua, na gagadre ya sa mai laveti vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Veika eso me vakaoti kina vakavinaka na vale, keitou sa cabora vei kemuni. Na vei application beka Turaga, se na quotation. Ni qai cegu vovou na mataka nikua Turaga. Na funding beka lailai, vinakati me vakalevutaki. Sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni Turaga. Kemuni vinakata me cabori vei kemuni na masu ni vakabauti kemuni. Sa rawarawa kina vei keimami, keimami masu vakakina. Ni ko ni sa dau rogoci keimami na Kalou, ni keimami tagi vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodratou bula vakayalo Turaga, na ka eratou dau rogoca, na veika eso eratou wilika, ni na vakaduatanitaka na mataka nikua Turaga, me ratou toso cake ki na veika eso e rokovi kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni vakataudeitaki, na nomuni veiliutaki. Keimami masu, keitou masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Bula ga ni salabogi, talatala qase. Nona sasaga ni tara vale mai Taveuni. Me kerea tiko mai o koya me masulaki me veivuke na Kalou. Na veika beka e sotavi tiko mai Taveuni. Kena ikarua ga na bula nei Wesi. E cicivaki bisinisi tiko mai Nadi. Ka me vakarautaki tale ga, me nona veivakarautaki tale ga kina na Kalou na mataka nikua. Ke bale rua na text ya, sa taura tale mada ga e dua na talevoni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Emeni. Emeni. Turaga na italatala. E dua saka tiko na noqu leqa, noqu kerekere, baleta tiko na luvequ. O koya e dau vaqo, dau vakawati veibiu, dau vakawati veibiu. Ia qili mai vei au na noa. E tukuna o koya ni Siga Vukelulu sa na lakova tale na tagane ya e tu mai Nadi. Au sa kerekere turaga na italatala me sa vakanadakui vakadua na tagane e tu mai Nadi. O na yacana o Keresi, me sa vakanadakui vakadua na turaga tu mai Nadi, me sa taura ga na watina e tu mai Rakiraki mai Qalau. Praise the Lord now. Vinaka vakalevu na nomuni gagadre, na cabori. Dabe sara ga na vakabauta, na vanua ko dabe tiko mai na keitou veirogoci tiko na mataka nikua. Praise the Lord. Sa cuva vei kemuni na Kalou na mataka edaidai Turaga. Jisu. Sa nanumi vei kemuni Turaga na nomuni vada qiri tiko mai Turaga baleta na luvena gone yalewa na Kalou. Business na Kalou. Turaga na bula e bula tu o koya na Kalou, ni kila Turaga, e sega tu ni dodonu vei kemuni na Kalou na bula ya. Sa masulaka Turaga na bula vei kemuni Jisu. Turaga na yalo Turaga e curumi koya tu beka na Kalou, na yalo ni dau yalewa na Kalou. Turaga na yalo beka ni lasa i tuba Jisu Turaga. Au sa masulaka na Kalou ena yacamuni Jisu Turaga, me vakarusai kece vakadua na Kalou na veiyalo ca kece na Kalou ena siga edaidai. Ni vakadinadinataka na matavuvale Turaga. Ni ko ni bula tiko na Kalou siga edaidai Turaga. Sa sega tale na vanua na Kalou me ratou vakararavi kina Turaga. Sa kauta mai vei kemuni Turaga. Nau na siga edaidai Turaga, na ratou leqa oqo na Kalou, ni kila koya na iwali ni leqa tiko vei kemuni Jisu. O Turaga, vinaka vakalevu na cakacaka mana kina na Kalou siga edaidai. Ni na vakaraitaka Turaga vei Nau na siga edaidai Turaga, ni ko ni bula tiko na Kalou. Kemuni se bera vakadua na veisau Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou na siga edaidai Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni na veisotavi na Kalou. Na nodratou bula Turaga siga edaidai na Kalou me lesu mai Turaga. Na nona gone yalewa na Kalou me na dua ga Turaga na tagane vaka ga na Turaga na vosa ni yalayala vei kemuni na Kalou. Na ratou vakabauti kemuni tiko na Turaga ena siga edaidai. O Turaga vinaka vakalevu na Kalou ni sotavi na nodratou qaqa ni masu. Vinaka vakalevu Turaga ni loloma na nodratou matavuvale Turaga. Dredre ni bula Turaga ratou sa na sotava tiko Turaga. Sega tale dua na iwali leqa. Kemuni ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na sotavi na qaqa ni masu Turaga. Ni Nau Turaga na siga edaidai. Vakarokoroko tiko ga kina na yacamuni na Kalou na siga edaidai. Turaga sa masulaka na matai ni qiri Turaga, matai ni text Turaga. Mai Taveuni na siga edaidai na Kalou ni salabogi na Kalou. O Turaga sa masulaka na kerekere Turaga na gagadre levu vei kemuni Turaga. Ena vuku ni tara ni nona vale Turaga na siga edaidai. O Turaga na veiyaya ni vale Turaga na gadreva tu koya na Kalou. Na bula vakailavo Turaga me sotavi kina Turaga na gagadre na kerekere. Se na imatai beka ni vale Turaga me mai tara nona vale na Kalou. Sa masulaka ena kaukauwa ena yacamuni Jisu. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Turaga na veika e dredre vei na tamata e rawarawa vei kemuni. Kemuni Turaga sega vei kemuni na leqa. Tu ga vei kemuni na yawali ni leqa na Kalou. Ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu ni na sotavi na Kalou. Ena bula na nomuni Turaga qo Turaga na kerekere mai vei kemuni. Sotavi kece na veika baleta na nona vale Turaga, na so ni vale, na imatai ni vale, na yaya ni vale, na kau, na ivako, na ka vaka kece na Kalou. Turaga vinaka vakalevu ni na vakadinadinataka tiko vei koya na Kalou. Na iwali ni nona leqa sega tale ni dua, kemuni ga Jisu. Turaga na ikarua ni text meu sa masulaka vei kemuni siga edaidai. O Turaga na bula nei Wesi Turaga ena siga edaidai Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga na bisinisi Turaga meu sa masulaka vei kemuni na Kalou. Turaga e gadreva tu koya Turaga me dua na bisinisi. Gadreva tu koya Turaga na bula matavuvale Turaga, vakabauta koya Turaga na bisinisi Turaga ni veivuke kina na Kalou. Turaga vinaka vakalevu na nona veivakarautaki Turaga. Na nona veisotavi Turaga na nona bula na Kalou. Sa kauta mai vei kemuni koya Turaga na nona leqa, ni kila koya Turaga na iwali ni leqa kemuni ga Jisu. Ena mataka edaidai Turaga. Solia vei Wesi Turaga na vakacegu Turaga. Sotavi na nona bisinisi, na kena laiseni na Kalou. Se na veika kece Turaga vakaivolataki Turaga me na duri cake na nona bisinisi. Vinaka vakalevu Turaga na vakadinadinataka tiko Turaga. Na iwali ni leqa sega tale ni dua, kemuni ga Jisu. Vakalougatataka na nodrau bula kece Turaga, na nona text mai qo vaka kina na bula nei Nau na siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu me ubiraka na nodratou bula na nomuni dra savasava Turaga Jisu. Rokovi, dokai, vakacerecerei tiko na yacamuni. Tou masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula vinaka e duadua ga. Emeni, emeni. Sa taura tale mada ga e dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua noqu kerekere. Mai. Kerekere ga me masulaki na luvequ tagane, na yacana ga o Josefa Vakacegu. Na veilewai tiko na ika23 ni siga ni vula qo o Okotova na Vakaraubuka. Au kerea na nomudou veimasulaki na italatala. Me baleta ga na neirau kisi, dua na kisi bibi sara e beitaki tiko kina. Kerea ga nomudou veimasulaki. Emeni. Ena vuku ni nona bula noqu cauravou. Qo ga na marama tina. Emeni. Nau, dabe sara ga na vakabauta, vakabauta tiko na yaca i Jisu. Se sega vakadua ni se veisau. Da tu na masu vata na mataka nikua, na italatala qase. Hallelujah. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Keimami cabora noqu Kalou Turaga, kemuni ni rogoca na vakatutusa, kemuni ni rogoca na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, kemuni ni kila na vale qiri tiko mai kina na Nau qo noqu Kalou Turaga, me baleta na bula ni Josefa ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, na cala e cakava noqu Kalou Turaga, beitaki kina noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Tamaqu, keitou sa masu noqu Kalou Turaga, me vaka na gagadre noqu Kalou Turaga, me vaka, hallelujah, Tamaqu, rau na veiraica na nomuni kaukauwa noqu Kalou Turaga. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Ka Parofisai o Aisea qai kaya noqu Kalou Turaga, ni sucu dua na gone tagane vakatau vei kemuni na lewa. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila na, hallelujah, na bula ni judge noqu Kalou Turaga, na ika20 noqu Kalou Turaga, na ika33 ni siga noqu Kalou, ena vakayacori kina noqu Kalou na veilewai. Tamaqu, kemuni ni kila na vale ni veilewai, kemuni ni kila na ka kece ga noqu Kalou Turaga, na ka kece na vakayacori. Tamaqu, ni qai solia vei rau na yalo dei noqu Kalou Turaga, na yalo vakacegu noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na valu ena vukudrau ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni veivuke noqu Kalou Turaga. Ni qai vakacoka noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka na bula ni Josefa. Ni qai ubi rau na nomuni dra. Solia vei rau na yalo ni doudou noqu Kalou, me rau na duri noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou. Kaya na dina ni nomuni vosa, nomuni na yalo kece ga. Yalo ni qase, na yalo ni gone noqu Kalou. Kemuni ni lewa na yalo ni judge noqu Kalou Turaga. Vei ira kece noqu Kalou Turaga. Hallelujah. Keimami sa masu noqu Kalou ni na solia vei koya na yalo ni loloma noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa ciqoma na sau ni masu ena vakavinavinaka. Ena yalo vakabauti kemuni Jisu, sa neimami isoro vakabula e dina e dobu ga. Emeni. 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 Hallelujah. Na text sa tarava na bula nei Napoleoni, e sega ni qai cakacaka vinaka tiko na nona kidney. Praise the Lord, e? Kena ikarua ga na bula nei Wakesa, waraka tiko na nona sponsor ni curucuru ni vuli mai Australia. Tou na cabora mada ga rua na text ya na mataka nikua, na bula nei Napoleoni vata kei Wakesa. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua, kemuni na vuniwai ni veivuniwai, kemuni na tui ni tui, kemuni na Kalou ni veikalou kece ga. Kemuni ko ni tekivuna na ilakolako oqo, ena cava tale ga vei kemuni. Ko ni veibuli Turaga, ko ni vakarautaka na environment me rauti keimami vakavinaka. O Turaga, na veidredre ni bula keimami lako curuma na vuravura oqo, kemuni duadua ko ni sa vakamaravutaka Turaga na ilakolako sa keimami lako tiko kina oqo, keimami sa vakavinavinaka ni ko ni dau tikotiko vei keimami na veigauna kece ga. Vinaka vakalevu na kidney problem e cabori tiko kina vei kemuni na bula nei Napoleon na mataka nikua Turaga. Kemuni ko ni a sa cakava oti. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veituruvi dra balavu, na kena italanoa ni kau mai vei kemuni. E cava i kea Turaga na turuvi dra balavu. Vinaka vakalevu Turaga na lokiloki yabaki 38. Ni yaco mai vei kemuni Turaga, e tu cake tale o koya ka lako. Kemuni ko ni na cakava vakakina na bula nei Napoleoni, nona kidney na mataka nikua Turaga. Na ka sa kaya o vuniwai, na ka e kaya o urologist, na veitest kece Turaga sa lako curumi, na percentage beka ni function. Kemuni ko ni kila na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga, sega ni nomuni solisoli vei keimami na yalo ni rere, na yalo ni qaqa ga, na yalo ni loloma kei na taucoko ni yalomatua Turaga. Vakataudeitaki kina na bula nei Napolioni, vaka tale ga kina na matavuvale. Ena mataka ni siga tale ni kemuni ko ni bula tiko ena neimami inuinui, ko ni tautauvata na noa nikua kei na veisiga se bera mai. Na nomuni kaukauwa Turaga se dua tiko ga. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni nomuni vosa, na ia na veivakabulai. O Turaga, na sala duidui ko ni a veivakabulai kina. Turaga, na bula nei Napolioni, na yaco vakakina Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na ligamuni loloma dau dina ena veigauna kece ga Turaga. Cabora tale ga kina karua ni tax vei kemuni na bula nei Wakesa Turaga na mataka nikua. Cabora tiko Turaga na kena sponsor-taki na nona icurucuru i Australia na Kalou. Ni sa masulaka na vei documents kece sa lodge-taki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai ceguva Turaga na veivanua eso ena lako kina na sponsorship oqo na Kalou. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ni na dolava na kena katuba e sogo tu, ni na sogota na katuba e sega ni dodonu me dolavi. Turaga ni na bless-taka, ni na ceguva na veiliga yadudua Turaga me vakatakilakila tale na bula ni Wakesa kei na nona matavuvale na nomuni cecere kei na nomuni kaukauwa Turaga. Me na vakarokorokotaki, me na rawa na vuli Turaga, me na dua oqo, me na dau tukuni kemuni ena veigauna mai muri Turaga, na nomuni cecere. Vakatakilai tiko kina na nomuni kaukauwa, ni vakabauti na yacamuni ena gauna oqo kei na veigauna se bera mai. Vinaka vakalevu na isau ni masu e rua Turaga na mataka nikua, keimami masu ga ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tou taura tale mada ga na text sa tarava na mataka nikua, na bula nei Koroi. Vaqaqara cakacaka tiko. Praise the Lord, e? Kena ikarua ga na bula nei Jone mai Labasa, e gadreva tiko na veivuke ni Kalou vei iratou na luvena me soli na vuku ni yalomatua tale ga, kena yalomatua, na qaravi vuli. E, Talatala Qase, na mataka ni siga tale nikua. Hallelujah. Praise the Lord. E, tou na masulaka mada ga yani na mataka nikua na bula nei Koroi, vaqaqara cakacaka tiko, kena ikarua ga na bula nei Jone mai Labasa. Na kena masulaki na nodratou bula na vuli ni luvena ena mataka nikua. Turaga, keitou cuva tale vei kemuni na mataka edaidai Turaga. Hallelujah. Tou vinaka tale vei kemuni na Kalou na text nei Koroi Turaga, na text nei kemuni Turaga Jisu. Turaga, kila tiko o koya Turaga na vaqara cakacaka se na vanua Turaga me sotavi kina na kerekere Turaga, kemuni ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakarautaka na Kalou dua na nona cakacaka na siga edaidai Tamaqu. Turaga, ni na vakadinadinataka vei koya na Kalou Turaga, na kemuni na iwali ni leqa kece ga na siga edaidai Jisu. Sa na vaqara cakacaka tu beka Turaga levu na veivanua Turaga. Sa na apply tu beka kina o koya Jisu. Io Turaga, ni vakadinadinataka vei koya siga edaidai Turaga, na kemuni na Kalou ni se bula tiko na siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu ni sotavi na nona kerekere, na nona gagadre, na nona Kalou. Veika Turaga e gadreva tu o koya Turaga, ni kila vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakarautaka dua na cakacaka vinaka Jisu. Cakacaka i loma ni vale se cakacaka i gaunisala Turaga. Se na vanua cava ga Turaga ni sa kila oti tu na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ni na sotavi kina na nona kerekere, na nona gagadre mai vei kemuni ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu sara na nona bula na Kalou, me vakaoti ga kina Turaga na bula e toso vei kemuni. Me rawa ni vakadinadinataka o koya Turaga na iwali ni leqa, sega tale e dua, kemuni ga Jisu. Vakaukauwataka na nona bula, na nona bula vakayalo Turaga, na nona bula veiwekani kei na nona matavuvale Jisu. Baleta Turaga levu na veika oqo Turaga ni vakatatawataka tu na Kalou, na nona vaqara tiko Turaga na cakacaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga sa tu saqata na veinaqaca ni butobuto ni vu ni ca kece sara Jisu. Vakarusai Turaga na veika kece vakatatawataka tu na Kalou, na nona vaqara tiko na cakacaka ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga vakaukauwataki na nona bula vakayalo Turaga. Vinaka vakalevu ni sotavi na Kalou na cakacaka ena kaukauwa mana yacamuni Jisu ena siga edaidai Turaga. Karua ni text vei kemuni na Kalou, sa nanuma vei kemuni siga edaidai na bula i Jone Turaga. Tiko mai Labasa Turaga na siga edaidai. O Turaga sa masulaka vei kemuni na nona matavuvale Jisu. Turaga na nodratou vuli na luvena na Kalou Turaga. Kerea mai o koya vei kemuni Turaga na vuku, na kaukauwa, na yalomatua Turaga. Ni o kemuni ga na Kalou na vu ni vuku siga edaidai. Vakalevutaki vei iratou na luvena Turaga na vuku, na kaukauwa, na yalomatua, vaikuritaki mai vei kemuni Jisu. Turaga na siga edaidai me ratou gone vuku na Kalou, me ratou gone vinaka Turaga, talairawarawa, mamakutu na Kalou. Turaga me ratou gone kila ka kece Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula, na nodratou matavuvale na Kalou siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma na nodratou bula vakamatavuvale. Sotavi kece na veika ni vuli na nodratou na gone. Veika kece stationery Turaga, iyaya ni vuli, veika kece na Kalou ni veisotavi kina ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu sara ratou na gone vinaka, ratou na gone vinaka kece Turaga, na veigone vuli kece oqo Turaga. Me ratou na duatani ratou rairai ka ni vuli. Duatani ratou ka ni vuli Turaga, ratou sa vakaraici tiko mai vei kemuni na Kalou, ratou bula na gone vei kemuni Jisu. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana kina, veisotavi ratou matavuvale Turaga. Vakalougatataka tale ga ratou bula, ratou na itubutubu na Kalou. Vakalougatataka Turaga ratou matavuvale Turaga. Sa tu saqata na veinaki ni ca, butobuto na vu ni ca. Me vakarusai kece na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu nomuni loloma Turaga. Vinaka vakalevu so ni masu keitou sa ciqoma Turaga. Ena kaukauwa mana yacamuni Jisu na Kalou. Vakalougatataka ratou vuli na gone, ratou bula e matavuvale Turaga. Kena vei text ruarua Turaga, sa cabora vei kemuni siga edaidai. Rokovi, dokai, vakacerecerei tiko ga kina yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula vinaka e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko na dinau, tasogo tale tiko ga na ivurevure ni lavo, ka bera tiko mai na sausaumi, bera tale tiko ga na sausaumi, na text sa tarava vei kedatou, tiko na nodratou dinau, tasogo tiko na ivurevure ni nodratou ilavo, vaka tale ga kina sa lai vakavuna me bera tiko na sosomi. Na kena ikarua ga, na noqu ta e vauci tiko na tauvimate. Tou masulaka mada ga na rua na text ya. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, Tamaqu Turaga. Keimami cabora noqu Kalou Turaga na imate ni text noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga. Aleluya Tamaqu Turaga, ratou cauraka tiko mai noqu Kalou Turaga na leqa vakailavo. Mai vakavuna tiko noqu Kalou na tawa ni sosomi noqu Kalou Turaga, tiko kina na idinau. Tamaqu, keitou sa masu noqu Kalou Turaga, o kemuni na Kalou noqu Kalou e vakatauvi kemuni na lewa. Nomuni na ka kece ga ena dela ni vuravura oqo Tamaqu Turaga. Keimami sa kerea na nomuni veivuke Tamaqu, kemuni ni kila na vanua e carubi mai kina na text oqo noqu Kalou Turaga, na vanua e tiko kina na vale. Tamaqu Turaga, na vanua eratou dinau kina noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keitou sa masulaka na nodratou bula noqu Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu Turaga, kemuni na Kalou vutuniyau. Ena mataka ni siga nikua ni qai vakacoka kei na vuvale oqo me ratou sarava, me ratou vakadinadinataka noqu Kalou Turaga na vatavata ni veiqaravi ratou vakanuinui mai kina noqu Kalou ni tiko kina na bula. Sa i kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu keitou sa ciqoma. O na Tamaqu na isau ni dinau ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. O vinaka vakalevu na karua ni text noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Na turaga itubutubu noqu Kalou Turaga. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Vauci tiko noqu Kalou Turaga na bula ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Keitou sega ni kila mate cava tara na turaga oqo noqu Kalou Turaga. Na ka ga e text-taki mai noqu Kalou ni tauvimate tiko noqu Kalou Turaga. Na vanua e davo tiko kina na turaga oqo noqu Kalou Turaga, kemuni ni raica noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, keitou sa vakarota noqu Kalou, iko na bula ni tauvimate. Mo biuta na turaga oqori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, oqori na vale ni Turaga ena siga vinaka nikua. Mo biuta, vakatikitiki tani ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Tamaqu, keitou sa ciqoma na bula vinaka, na bula taucoko, na bula e restore-taki ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Ena mataka nikua keimami cavuta na masu ena vakavinavinaka, ena yalo vakabauti kemuni Jisu. Sa yacamuni isoro vakabula e dina e dau bau ga. Emeni. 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 Na bula nei Orisi, gadreva tiko me cakacaka kei na vuli vinaka ni nodratou vuli vinaka na luvena. Ena text sa tarava vei kedatou, kena ikarua ga na bula nei Varanisese. E fomu 3 tiko, ka vakilai vaka e lailai tiko na nona uto, e. Tou masulaka rawa mada ga ya na text e rua ya, na siga levu nikua, vakavinavinakataki kina na Turaga. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami cabora tale vei kemuni na qaqa ni masu ni vakavinavinaka ni ko ni sa bula na Kalou. Ia o na isulu keimami tokara ko ni voleka vei keimami. Keimami masulaka kina vei kemuni na bula ni Orisi. E gadreva tiko koya Turaga me cakacaka, ka nanuma tale tiko ga koya na nodratou vuli na luvena ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na bula oqo Turaga e nomuni na lewa, e nomuni na vakarokoroko mai lomalagi cake e vuravura i ra. Kemuni na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. O Turaga, ni dua e lako vata kei kemuni ena vakaukauwataki na tuberi. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua me sa tuberi na bula ni Orisi. Na gagadre ena mataka ni siga tale nikua Turaga. Na cakacaka, na veivanua eso beka sa apply kina na Kalou, ni na dolava na kena katuba. Vinaka vakalevu Turaga na vakataudeitaki na mata ni yalo i Orisi, nona vinaka e vu duadua mai vei kemuni. O me na nuitaka tiko o koya na qaqa ni masu sa cabora tiko o koya na veigauna. Vaka tale ga kina na mataka nikua Turaga, ni na nuitaki kemuni tiko, ni kemuni ko ni na veisosomi ki na ka e gadreva tiko Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na cakacaka vou ko ni sa vakarautaka tiko. Ni sa vakarautaka na Kalou ki na bula ni Orisi na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na veivanua eso Turaga, sa apply kina na nona application na Kalou, ni qai ceguva Turaga. Dolavi na kena katuba ena mataka ni siga tale nikua. Nanuma tale ga koya na nodratou bula na gone. Dredre beka ni veituberi, na dredre ni bula vakailavo, na bula mai vale, na nodratou koronivuli Turaga. Gadreva beka o koya me ratou vuli vakavinaka Turaga, na kena tokoni na vuli. O na kena vakataucokotaki na vuli Turaga, keimami sa kauta vei kemuni na itaukei ni bula Turaga. Kemuni ko ni rawata na ka kece ga, kemuni cakava na ka kece ga, ni tu vata kei Karisito e dua na tamata. Turaga, vinaka vakalevu ni sa lako mai vei kemuni na bula oqo ni Orisi. Ena veisautaka na nona bula Turaga, na siga nikua me lako yani, me nuitaki kemuni. Me kakua ni vakatitiqa tale na Kalou, kemuni ko ni na veisotavi na mataka nikua Turaga. O ni veisotavi na kena tuvanaki na bula ni vuli Turaga, na kena qaravi na veisiga, na isau ni kedratou, na nodratou isulu, na ivodovodo Turaga, na nodratou ilakolako yani, ilakolako mai, na duatani na mataka nikua Turaga, ni sa vakararavitaki vei kemuni na bula. O Turaga, na ikarua ni text na mataka nikua, sa cabori tale ga vei kemuni na bula ni Varanisese, e fomu 3 tiko, na koronivuli cava e tiko kina Turaga, na matavuvale e cavutu mai kina na Kalou, e dikevi ni sa lailai tiko na nona uto Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na nomuni veibuli. Na yagona na vale ni Kalou e tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Mataka nikua Turaga, na nomuni kaukauwa, na nomuni livaliva vuni Turaga, na nomuni bukawaqa vakalomalagi. O Turaga, na lutu na bula ni Varanisese mai na buradelana e cake ki na qeteqete na yavana i ra. Na dra me vakavinakataki, na masela, na viciko kece, na uto Turaga, na mataka nikua na uto vou sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na isolisoli ni bula na mataka nikua Turaga. Na kerekere e rua na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataucokotaki na bula ni Varanisese, na bula ni matavuvale tale ga. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Time has caught up with us once again. And we must thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured that those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. To our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you that to seek and serve the Lord with all your heart, and you must come away from your past. We must once again thank the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hardworking team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, the same place, same time tomorrow, from 11 a.m. to 12 midday, from your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all the blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.